Aswk tangkhe wheelchair simi sinai aswk tongma kha. Ani mo hai khe aswk tongmaliya kha. Bwkha dara bokra dara tongwi kosto. Kisu achuk manliya. Abo borok achuk manai hai manai khe sabo. Maya ka o. Nono aphuru 1 mas somoi rwkamo. 3 mas de 1 mas somoi rwi omo borok bo success wngnai. O je operation khaimani 1 mas rok bisingno bono success wngnai hinwi doctor aphuru sai rwkha. Borok dai khe borok sai rwkha kama sai rwkha. Aswk ta. Haiphano yang khaklapni simi yang tola khe pura sensation kwrwi yakung kongnwi no. Kok khe saiman tong yak yasa choli o yagra debra khe choliya ko. Agi rok khe da choli sa. Ki khe kisa pan se lori simaya. Agi nini yagra yagra lo. Yagra yakha jora o kaham. Apno kaham ta na? Abo tamo problem nini? Choli liya. Ora paralysis wng thangkha, ora paralysis wng thangkha. Bisi ama thwima tongkhe na? Ohonya. 24 ghonta bisina o. Hopung sapung abo tei salaya, samno sai hamya abo. Doctor rok tam sani lamsa. Kai joto je success wngmani aswk no. Bisi bisi romani nwng tabuk. Years. Debbarma Motogonia Mara, Kantumoni Para. Ang Bharat Agartala ni Tipra Mothani block ni vice president pod tongo.